Na boso tur ku ta sigui nos atrabes di radio, telebishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos seshon di informashon di awe dia 29 di aprel di aña 2020. Huntu ku nos awe, manera ta usual, nos tin dòkter Izzy Gerstenbluth, epidemiólogo, kende lo bai den detaye riba e último desaroyonan rondó di coronavirus den nos pais. Tambe nos tin señor Maharo Isenia, kende lo bai kompartí informashonnan importantísimo di parti di Gobièrnu di Kòrsou i tambe Direktorado di Komunikashon i Informashon. Manera semper nos ta kuminsá pa ku dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter, por favor. Bon dia Shon Antur, bon dia señor Figueroa, masha danki pa e introdukshon. Manera semper laga nos kuminsá ku e sifranan ku tur hende ta pendiente di dje. In the meantime nos ta tèst 343 persona na Kòrsou di lokual 134 hende hòmber, 209 hende muhé. Nos ta ketu bai riba 16 hende ku a tèst positif na Kòrsou den tur e tempu ku nos ta tèst, 13 di nan in the meantime a rekuperá. Ke nos tin 13 hende di e 16 ku a rekuperá. Unu ta na hospital ainda, unu ta isolá na kas i unu manera ta konosí lastimamente a fayesé. Na tur nos tin awor aki 13 hende ku nos ta monitoreá na un manera aktivo, anto tin 24 hende ku a drenta nos pais despues di e ku nos a sera frontera ku nos ta yama travel related karantena. Ariba di e 24 ei tambe tin un grupo di 30 i piku marinirnan ku tambe a drenta nos pais ku tambe ta den isolashon òf den karantena awor aki pa 14 dia for di ayera. Anto eseinan tur ta hendenan ku ta wòrdu di monitoreá diariamente. Mi kier a para ketu, naturalmente mi mi nos ta konsiente di lokual ta wòrdu bisá dor di un gruponan afó over di impakto di lokual nos ta hasiendo riba e maneho ku gobièrnu a hiba te ku awor aki pa sòru juist pa nos por raportá ku danki Dios solamente tin 16 kaso na Kòrsou i no tin mas. Tin un grupo ku ta trahando for di yanüari ta bezig monitoreá e situashon manera el a kuminsá na China. For di e tempu ei ta dunando informashon na diferente gruponan. For di ke men di ta mas ku un par di luna ta bezig trahando duru riba tur lokual nos ta bezig kuné awor aki pa yega kaminda nos ta. Pa e ora ei por tin e diskushon over si, pero pakiko tin ku sigui, pakiko tin ku etcetera etcetera etcetera. Tin un motibu ku nos a hasi e konan ei pasobra nos sa kiko e peligernan ta si nos ta lag'é bai. Lo mi bin bèk despues un djis aki. Ku nos sa fo'i dia ku a bisa ku mester a duna advis ta wòrdu e tempu pa sera e pais pa no laga hendenan bin for di paisnan ku tin mas chèns. Mas riesgo pa bo bira infektá ku kiko esei lo ta lo bai kemen pa nos poblashon. Ku nos sa ku esei lo kemen di ku hende a bai pèrdè trabou, ku nos ta bin den problemanan soshal, ku nos ta bin den problemanan finansiero. Wak rondó di nos, henter mundu ta batayá ku e mesun problema, pero nos ta focus riba nos mes. Nos ta sa fo'i kuminsamentu. Ke men awor aki ku ta sali bisa e kos dat is prima, pero no ta asina ku niun hende no a bisa esei for di kuminsamentu. Mi mes a bis'é, pero ami no ta e úniko. Tur hende a bisa esei ketu bai. Nos ta muchu konsiente di e efektonan. Ke no ta pa prèt atrobe, mi tin ku reiterá, no ta pa malu ni pa prèt, pasobra tin un maneho di paulatinamente, poko poko bo habri bèk afó atrobe. Nos mester bai poko poko pa Kiko? Pakiko? Atrobe mi ta reiterá, pasobra e sifranan apsoluto riba nos pais ta chikitu. Nos no tin miedu di e vírus, esei no a kambia. 80 pa 90% di hende ku ta hañ'é, ta hañ'é di un forma leve, pero tin un grupo ku ta kore mas peliger. Anto si nos no hasi sufisiente pa protehá nan, bo lo bai haña un strès pisá riba bo sistema di salú. Anto pasobra e kantidatnan ei pa bo yega e e e getal ei, pa bo yega e sifra ei kaminda bo ta surpasá bo kapasidat, e ta hopi abou. Nos ta papiando di 20. That's it. Esei ta e motibu ku nos tin ku bai kouteloso. Ke men si bo habri bèk, e no ta bai pa dikon bo ta habri no tin, no tin, no tin, bo tin 10 dia kaba ta bisa 16 hende etsetera, daar gaat het niet om. Het gaat er wel om ku den rat'i ora e por surpasá si bo no bai paulatinamente. Esei a purba splika fe kuminsamentu, anto esei tabata e maneho fe kuminsamentu, anto esei a logra na lokual nos ta mirando awor aki. Anto, biniendo bèk riba esei, si bo ta bisa ku nos ta tende tur hende paden, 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 kiko e bèrdat ta? Anto esei lo mi referí un djis aki na señor Maharu Isenia. E bèrdat ta ku eigenlijk pa un kantidat di tempu kaba nos ta bezig poko poko habriendo, relahando e medidanan. Kaminda bo ta mira e efektonan tambe riba kaya. Kimen, meneer Isenia, por ta ta awor aki ta bon momento pa bo splika esei? Sí, señor Isenia, por fabor, sí. Sí, manera dòkter a trese dilanti kaba, bon dia, felis meinta na tur ku ta sigui nos, sintonisá nos, un bia mas danki pa sintonisá nos tambe. Manera dòkter a bisa kaba, en bèrdat, anto tòg ta bon pa mi para ketu riba un punto mas tambe dòkter, ku loke nos a bin ta nota den nos komunidat ta ku mayoria hende ta kumpli kabalmente ku tur e reglanan ku gobièrnu ta tresiendo dilanti. Anto nos ta hopi agradesí pa esei. Apesar di e trese esei dilanti, tòg mi ke trese algu dilanti di bisa ku apesar di nos ku nos ta logrando hopi, ainda falta. Ke men, ta ta bon pa mi separá nan dos ratu. Ke men, nos tin e parti kaminda ku kiko nos a logra kaba, nos a logra danki na maneho di entre otro dòkter i tambe henter e Ministerio di Salubridat, danki na nan maneho nos a logra hopi di kontené ku evitá ku e vírus ta plama riba nos pais. Anto ta danki na esei netamente tambe hopi hende hoy en dia ta kuminsá bisa, pero e ora ban kuminsá abri, ban kuminsá abri. Sí, ta dor di e bon maneho di dòkter den e kaso aki i tambe e Ministerio di Salubridat ku nos a yega na e punto. Pero ora mi ta trese dilanti ku ainda falta, ku ainda falta ta nifiká ku apesar ku nos ta pará na un bon punto ku ta dieseis hende pa un par di siman kaba, ainda nos tin ku mester tin e koutela nesesario pa nos por habri tiki tiki. Ta p'esei mi ta bai pasa un ratu dor di un lista pasobra esei ta e maneho di gobièrnu. Gobièrnu su maneho ta pa mas tantu posibel balansá nos maneho kon nos ta atendé ku e viro. Ke men dòkter ku e Ministerio di Salubridat a kumpli Cabalmente cu nan parti dor di contene esaki, pero dokter cu e ministerio mes ta bisa, pero mensen, awor aki nos tin cu sigui cu e cautela necesario y awor nos ta bay na e punto e ora cu den e cautela necesario con nos ta habri tog tiki tiki. Anto pa manera mi a bisa mayoria ta scuchando, pero pa esun cu tog ainda ta, bo sa, bringa un tiki cu tur e maneho cu gobierno bin ta hiba, tog mi ke ilustra algo un rato. Ki ta pasa? 28, djasabra 28 di mart, gobièrnu a introdusí loke nos ta yama e toke de keda. Esei a tuma lugá di nuebe or di anochi pa seis or di meinta. Su djaluna, ku ta tres dia despues, òf dos dia despues, 30 di mart, a introdusí loke nos ta yama keda kas. Keda kas ta nifiká ku no solamente ta bira nuebe or djanochi pa seis or di meinta, pero loke tambe nos a hasi ta, nos a bisa for di seis or di meinta te ku nuebe or djanochi tambe e hendenan mester kuminsá keda kas. Pero riba e mesun dia tambe nos a bisa nos ta introdusí dos maneho. E promé maneho ta ku nos ta bini ku plachi di dia, ke men di bo tin ku keda kas, Pero bo por sali si, si bo plachi di dia ta kuadra ku e dia ku bo mag kore riba kaya pa bo bai lugánan di vitalidat, por ehèmpel supermerkado òf botika. E di dos medida òf e di dos punto ku gobièrnu a bin kuné riba e dia e maneho pa riba e mesun djarason dos di aprel ta ku nos ta introdusí loke nos ta yama Mantelzorg, ku nos tur ta kòrda ku ta for di, si mi no ta herá, seis or di meinta te nuebe or di meinta, nos hendenan por a bai i kuida di nos ser kerinan si nan no ta biba huntu ku nos. Anto, den e siguiente pasonan nos por wak ku bo tin fase unu, dos, tres ku kuater. Ke meni pa pa e hendenan ku ta trese dilanti ku por ehèmpel komo gobièrnu nos mester hasi aun mas tantu, ta bon tòg pa mustra kon balansá e maneho a bin Ta e ultimo tempu ke bini ku salubridat te punto di salida ta nos prioridat, mantené sòru pa e viro aki no plama, pero tiki tiki nos ta habri nos komunidat bèk. Fase unu, ku ta djaweps dieseis di aprel, ya kaba nos a kuminsá habri loke nos ta yama tiendanan di salú. Riba e mesun dia aki, Tur hende por a kuminsá kana òf kore baiskel entre e orarionan di meinta seis o pa nuebe di meinta òf e parti atardi ta mesun kos tambe por a sosodé. Punto number tres riba e mesun dia djaweps dieseis di aprel ta ku hendenan ku ta ofresé servisionan di limpia kurá òf pisina pa motibunan di higiena tambe por a kuminsá ehersé e trabou aki. Na fase dos, ku ta djamars 21 di aprel, esta sinku dia despues, gobièrnu a sigui deeskalá e maneho e medidanan ku el a bin ta tuma dia 28 di mart último ku ku dos di aprel último. Kiko a pasa djamars 21 di aprel? Djamars 21 di aprel, aserka banda di e tres puntonan ku nos a tuma djaweps 16 di aprel, dia 21 di aprel nos a tuma mas deeskalashon dor di bisa tiendanan di buki, loke ta konosí den boka di pueblo komo boekhandel, i tambe material pa ofisina etsetera, por a kuminsá duna servisio tambe di entrega. Aparte di esei, Hardwarenan tambe por a kuminsá duna servisio via di drive-thru, pero tambe pa medio di entrega. Kompania ku ta bende i drecha kòmpiuter i telefòn tambe por a kuminsá duna nan servisionan. Kompania di telekomunikashonnan tambe, ke nos a papia kinan por ehèmpel un UTS, un Digicel, un Tres tur i Flow tur por a duna nan servisionan tambe. Tambe nos tin e parti kaminda ku hende por a kuminsá tira nan shusha afó, sea ta bo mes ku ta doño di kas, òf un hende ku ta kue jòb serka bo, òf asta un kompania ku ta limpia, sea un vèlt grandi, un kurá grandi, etsetera. Tur por a kuminsá duna nan servisio. Aserka óptika por a habri i tambe nos pueblo haña oportunidat na un manera limitá sí, nos tin di rekonosé esta di seis or di meinta pa nuebe or di meinta, nan por a bai laman i bai landa. Banda di dje djaweps dieseis di aprel, djamars 21 di aprel, djabièrnè 24 di aprel ku ta tres dia despues di e djamars di 21 di aprel, gobièrnu a bolbe deeskalá algun medida mas. Kiko a pasa? A bini ku restorantnan por hasi entrega te na kas, benta i servisio di tayer por a kuminsá tuma lugá i tròk i pannan tambe por hasi entrega te na kas. I djamars último 28 di aprel, ku ta kuater dia despues di e bièrnè di 24 di aprel, restorantnan aparte di hasi entrega, hende por kuminsá sali kas i bai e restorant kon tal ku nan keda den nan outo i risibí entrega na nan outo. Mesun kos a sosodé tambe ku Trokipan. I den e kaso aki hardwarenan tambe por a kuminsá abri nan porta i kumpli ku e reglanan di distansia sosial i reglanan di higiena mesun kos ku supermerkadonan tin ku hasi. Ke men ku otro palabra loke nos ta mustrando akinan ta kiko e balansa ta trese riba dje. E balansa ta trese kuné ku apesar ku gobièrnu ta sòru pa kuida di nos, mi ta papiando awor aki ku e maneho di salubridat ku dòkter i Ministerio di Salubridat a bin ta ehersé di manera ku nos tur por ta gradesí awe, tiki tiki na un manera balansá, nos a sa tambe di habri kada un di e sektornan di manera ku no solamente bo ekonomia ta drai bon pero ku hende por kuminsá sali nan kas tambe. Ke men enfoke no mester ta mas bien riba kuantu mas e toke de keda ta dura. E enfoke mester ta kon nos ta bin ta habri nos sektornan tiki tiki i krea mobilidat tambe riba nos pais na un manera tiki tiki i responsabel di manera ku ketu bai e sektor di salubridat por keda midi i sòru pa nos kuido keda manehá na un manera korekto ku e menasa di e coronavirus aki. I pa pa mi por kuantifiká esaki ta hopi bon pa mi trese dilanti tambe kuantu eksonerashon gobièrnu a bin ta duna e último tempu. For di 15 di aprel, for di 15 di aprel ku ta resien, nos ta papiando ni ni 15 dia pasá, gobièrnu a bin ta kontestá mas di 23,700 hende riba nan riba nan eksonerashon ku nan a pidi. A nenga solamente for di 23,700 hendenan aki a nenga solamente 380 petishon. Dikon? No a nenga nan pasobra ta bisa nan no, nan no por bin, a nenga nan mas bien pasobra e informashon no ta kuadra, ke men nan ta tin ku bai korigí esaki. Ke men di, tur bia di nobo, tur siman di nobo, nan ta bin ta haña hopi petishon aden di parti di e website di calamidad punto cw pa ku eksonerashon. Ke men ya kaba nos ta ripará kon e mobilidat riba nos pais a alsa. I pa finalisá, ta bon pa bisa ku e kuantifikashon ta bai tambe asina leu ku ta entre 300 pa 500 hende ta hañando eksonerashon pa dia, for di na momentu ku nos a kuminsá deeskalá e medidanan ku gobièrnu a tuma. Ke men di pa finalisá, pa konkluí, ke men gobièrnu ta hiba un maneho balansá dor di bisa enfoke ta keda riba salubridat, pero di un otro banda nos mester sòru sí pa habri nos merkadonan tiki tiki, no solamente pa ekonomia, pero tambe pa e simpel hecho ku nos komo komunidat mester por haña un alivio pa por sali fi kas, por sa kore, bai buska un kuminda na restaurant, bai landa un ratu, bai bishita, asina ke men bai kuida di bo hende na mantel tòg ke men tiki tiki. I ta p'esei, ta esei ta loke dòkter Ezi ta papia di dje, tur e tempu ku ta bisa mensen, Nos mester keda responsabel den nos manera di anda, pero nos tin ku hasié na un manera balansá tambe, di manera ku tòg Kòrsou tiki tiki ta benefisiá de echo ku danki na un maneho bon ehersé dor di e Ministerio di Salubridat, ku awe nos por bisa ban habri nos lugá tiki tiki bèk. Danki Egbert. Danki señor Isenia y pa e elabora un tiki mas riba e mesun topico aki pero atrobe for di punto di bista medico nos ta bolbe bay bek cerca Dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter. Sí, danki meneer Figueroa, danki Maharo. Djis pa sigui bay riba un par di punto cu Maharo a bisa. Awor aki danki na BTP, danki na Digicel, danki na UTS, Ku nos tin datosnan basá riba moveshon. Ke men no pa herleid bèk na hende, pero wak e señalnan di telefòn pa haña un idea over mobilidat riba nos isla. Kon e tabata pará promé ku a lockdown, kon a sigui despues, anto pa nos por sigui monitoriá e efekto di relahá e medidanan ku nos ta tuma. Anto dikon esei ta importante? Paso si ya kaba bin despues pòko na infekshonnan ku ta surgi pa nos por relat'é na kua ta e medidanan ku a relahá pa e ora ei wak eseinan mas mihó. Anto a base di e datosnan ku nos tin awor aki nos por bisa ku pueblo en bèrdat nos sa, nos a bolbe haña e prueba ku a kumpli Hopi bon ku e medidanan ku a yuda nos tene e tasa di transmishon abou den nos pais. Nos ta mira juist lugánan kaminda ta tin hopi movishon promé ku el a baha na kasi sero. Anto nos ta mira ku e kantidat mas tantu ku tin movishon ta juist den áreanan residenshal kaminda hende ta biba, p'esei e telefonnan ta duna siñal. Ke nos ta mira hopi bon kiko ta pasando, anto e ora nos por midi tambe Manera mi a bisa awor ei una bes ku poko poko bo tin ku bai poko poko pa sa pa por trace back despues di un siman ora bin infekshon kiko na kiko e tabata relatá si òf nò. Eseinan ta sumamente importante pa tene nos pueblo safe, pa tene nos mes mas salú ku ta posibel, pa tene nos mes den e tasa di kantidat di kapasidat di nos kuido médiko. Sumamente importante, p'esei mes ta otro motibu dikon nos ta bisa poko poko. Ya nos por midi, nos ta tin mas sigur ku ta okey pa habri. No ta pa loko shownan, no ta pasobra nos no tin nada di hasi, no ta pasobra nos nos ke tene bo aden, tene bo preso manera hende ta bisa, that's not the point. Meskos ku Maharo, mi tambe ke gradesí, anto mi tin motibu pa hasi esei, pasobra nos ta wak e sifranan, gradesí tur hende, pasobra mayoria hende sí ta kumpli. Mayoria hende sí ta para tras di lokual nos ta bezig kuné. Mi kier a bisa algu over di esei tambe, dikon e ta importante pa nos sigui, ke nos a midi, pero nos tambe tin ku prepará pa futuro. Nos tin ku prepará ku nos tin ku aunke ta habri paulatinamente, anto nos ke bai bèk mas normal ku ta posibel, sigur. Pero ta yega un dia kaminda nos tin ku habri nos frontera tambe. Nos tin ku prepará pa e dia ei, ku nos tin ku siña Ku e normal nobo ta otro fe normal bieu, pasobra aunke ku bo ta bisa awor ki no tin hopi malesa plamá riba e isla, una bes ku bo habri atrobe anto bo introdusí bo tin ku bolbe bai un tiki kouteloso, pasobra semper tin e chèns ku hende si ta drenta ku ta karga e vírus anto e ora ei por surgi bin un eksploshon chikitu di hendenan ku ta bira hopi malu anto esei ya kaba ta sufisiente pa partié pasobra nos no tin imunidat. Riba nos pais. Ke men di e manera kon nos ta anda ku otro. E distansia sosial, bo por bisa awor ki ey bosnan ta eksagerá, bosnan ta eksagerá pasobra no tin. En bèrdat, awor aki no tin. Pero ta bin un dia e olanan, bo ta kòrda lokual mi ta bisa kada bia, kada bia bo ta haña chèns ku bo tin bo ta kore peliger ku e ta drenta bèk bo pais, anto e ora por hiba bo den problema atrobe. P'esei a tuma medida pa sòru ku bo tin e kapasidat, p'esei ta tuma e medidanan ku nos ta tin ku siña nos mes kustumbrá ku tòg tin ku tene kuenta pa un largu tempu. Henter mundu lo tin ku siña esei, no nos so na Kòrsou. Ke men p'esei nos tin ku prepará tambe. P'esei tambe e paulatinamente bai abou, pero te ora nos a yega kaminda, kaminda ta habri for numa. Anto si meneer Maharu Isenia ta bisa ku binti piku mil hende ya a haña eksonerashon, nos ta yegando i nan kaba. Ya ke men eigentlik en echo Na na en poko tempu ya kaba pasobra si e kantidat di petishonnan pa eksonerashon ta surpasá e kantidat grandi ei, e ora ya kaba eigentlik bo ta bezig di habri bo pais mas tantu pa hende. Anto esei nos ta yegando na dje. Dos, pa juist prepará pa e siguiente fase nos lo bai introdusí otro ideanan pa kon ta bai tèst, kon ta hasi e tèstmentu di hende mas fásil pa nos por yega na dje pa en bèrdat sigui wak kiko ta kiko, anto si nos ta detektá mas lihe pasobra esei lo mester sigui mehorá. Por último, wak atrobe naturalmente tin yen kos ta wòrdu bisá. Lokual nos tin ku stèns riba dje. Tur hende naturalmente tin opinion, por tin krítika riba diferente kos. Pero e echo ta ku no ta por nada a hasi tur e medidanan aki, manera Maro ta bisa kaba. No ta por nada. No ta por nada tin un ter un grupo di hende ku ta trahando sumamente duru un par di luna kaba pa sòru pa nos ta kaminda nos ta awor aki. Lokual nos tin mester di dje. Anto esei nos tambe a hama riba dje par di siman si no ta luna kaba, ku e kuido regular tin ku traha, tin ku funshoná. Hendenan ku tin malesanan króniko ku nan na kas pasobra nan no ta durf di bai dòkter, por ta dòkter no ta mira nan, por ta te portanan ta será, por ta ta mas barera pa bo drenta. En bèrdat e lo ta mas difísil awor aki ku ántes. Pero nos ta pidi vooral e médikonan ku no a habri bèk pa bin ku un sistemanan kaminda bo ta traha a base di afsprak, ku bo ta hasi e posibel pa bo hendenan bin bèk serka bo, pa bo hasi e posibel pa nos por duna kuido na drechi. Esei eigentlik ami tin mester di dje. Mi tin mester di ku nos ta bai hasi nos trabou bèk pasobra hende Hende ku tin malesa króniko, hende ku tin problema ku nan salú, nan mester wòrdu atendé, pasobra si no esei ta bira e problema. Ke men legu mai kritiká, let's do our job. Esei ta un otro petishon ku mi tin spesífikamente na e dunadónan di kuido. Anto por último. Tambe esei ta pa adresá a sierto konan ku ta wòrdu bisá. Ta kompará ta bisa sí, pero bo sa eksagerá, ta muchu, seramentu, etsetera, etsetera. Ta mustra riba paisnan ku a hasié mas leve, ta mustra riba Zweden, ta mustra riba otro paisnan, ta mustra riba IJsland por ta. No ta mustra riba Italia, kaminda bai robes. No ta mustra riba Hulanda, kaminda bai robes. No a mustra riba Merka, ka bai robes. No ta mustra riba New Zealand, ku a hasi pió ku nos, etsetera. Pero e berdad ta, shonnan, nos no por wordo compara cu ni Zweden, ni New Zeeland, ni Merca, ni Hulanda, ni Italia, di niun caminda. E motibu simpel ta, nos ta un pais chikitu. Esey aparentemente tur hende ta lubidando ora ta haci comparacion di con nos ta haci X, Y, Z. Kico e enbergadura ta di esey? Esey mi a splica caba varios bia awor y tambe, pero mi ta bolbe ripiti. Nos ta un pais chikitu. No tin espasio pa faya, no tin. No tin espasio pa bisa bon ban mas leve anto wak kiko ta pasa. Pasobra si algu pasa nos ta lat. Esei ta e problema den un pais chikitu. Ke men por fabor shownan, tene kabes friu, laga nos wak kiko nos ta hasi. Tin motibu dikon nos ta hasi yen kos. Tin un sentido pakiko nos ta hasi yen kos. Tin un pensamentu su tras. No ta pa loko, no ta deskabeyá, nos ta hasi e konan manera debe ser pa protehá pueblo di Kòrsou. Laga nos sigui. Danki Dòkter Izzy Gerstenbluth. Danki tambe na señor Mahar Ruisenia, kende ta nos direktor di komunikashon. I promé ku nos finalisá, mi ke rekordá tur hende. ku ta risibí ònderstant pa por fabor bai buska bo tarheta ku kual bo ta haña bo komestibel. Esaki ta sumamente importante. Na esnan ku tin problema pa hasi òf manda un mensahe di teksto, 93 20 yama e number aki i lo bo wòrdu pone den e direkshon korekto. Sigui nos tambe atraves di www.gobièrnu.cw, tambe riba nos Facebook página di Gobièrnu di Kòrsou i tambe supskribí na nos plataforma di WhatsApp 564 04 40 kaminda ku bo ta keda haña e informashonnan al kaso konstantemente i tambe na e momento ku esakinan bira disponibel. No ta keda mi nada mas ta duna danki na boso kada un ku a sigui nos awe i invita boso pa sintonisá nos mañan atrobe na e mes un orario ku ta mitad di diesdos. Pasa un bon dia.